Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Jesús cruzpi chacatashca. Chaupi punllamanta chaupi chishikamami tukuy kay pachaka amsa amsa tukurka. Chashna amsa tukushka chaupi chishipimi Jesuska Elí, Elí, lama sabactani nishpa sinchita kaparirka. Chayka ima nishpatak ñukallata sakiwankiari nisha ninmi. San Mateo 27, 45, 46. Alli willayta willak San Juan 19, 16 manta 30 kama Jesustaka chakatashpami wañuchishkakuna. Shina nikpi Pilatoka chakatagrichun paykunaman kurkallami. Chaymantami Jesustaka ña pushashpa rirkallakuna. Jesuska payta chakatana cruzta aparishpami Uma Tullu shuti urkuman wichiyarka. Chay urkuka hebreo rimaypika Gólgota shutimi. Chaypimi ishki runakunantik Jesustaka chawpipi churashpa chakatarkakuna. Pilatoka Nazaretmanta Jesuska judiokunata hatun mandakmi nishka killkatami cruz hawapika churarka. Jerusalén huchullapi Jesusta chakatashka kakpimi chay killkataka achka judiokuna rikurka. Chay killkaka hebreo, griego, latín rimaykunapimi karka. Chashnata rikushpaka judiokunata pushak curakunami Pilatotaka judiokunapaj hatun mandakmi nishpaka mana killkachinachu karkanki. Ashtawanpish ñukaka judiokunapaj hatun mandakmi kani nirkami nishpamari killkachina karkanki nirkakunami. Chashna nikpi Pilatoka ñuka ña killkachishkaka chashnami sakirinka nirkami. Soldadokunaka Jesusta ña chakatashpaka paypaj churanakunata hapishpami chusku soldadokuna shuk shuk chawpinakurkakuna. Uku churanatapishmi hapirkakuna. Chayka mana sirashka hawamanta ukukama tukuy awashkallami karka. Chashna kakpimi paykunapura kaytaka ama chawpishunchikchu. Mayjanpakpish urmachun suertita rurashunchik ninakurkakuna. Chashna rurakpimi ñuka churanakunataka paykunapura chawpinakurkakunami. Ñuka churanakunamantaka suertita rurarkakunami nishpa killkashkaka paktarka. Soldadokunaka chashnatakmi rurarkakuna. Jesusta chakatashka huchupika Jesuspaj mama ñañandik Cleofaspaj warmi Mariapish Magdalamanta Mariapishmi karka. Jesuska paypaj mamapish paypaj huyashka yachakukpish chaypi kakta rikushpami mamataka mama kunanka paymi kanpak churi nirka. Chay jipaka yachakuktapish kunanka payka kanpak mamami nirkami. Chaymantapachami chay yachakukka Mariataka paypaj wasipi kawsachun pusharka. Jesuska manaraj tullukunata fakikpimi wañushka. Chay jipami ña tukuyta tukuchishkata yachashpaka Dios killkachishkapi nishka paktachun Jesuska yakunanka nirka. Chaypika vinagrewan junda shukmankami tiyakurka. Soldadokunaka esponjata chaypi satishpa hisopo kaspi puntapi churashpami Jesuspaj shimiman paktachirka. Chay vinagreta mallishpaka Jesuska ña tukuyta paktachishkanimi nirkami. Chashna nishkawan uma warkurishpa paypaj espirituta Diosman minkarkallami. Misión Chaski uyachirka, Samachik shimikuna, ashtawan yachankapajka, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, pagillata uyashkamanta.